Iyo, iyo, Diak, tunggu sabonta. Tuh, punya, Kak. Halo. Halo, Kak. Kak, pinjam HP, Kak. Iyo. Kak, pinjam HP, Kak. Kini sadang mambasuah pinggan sabonta ko. Kak, main wak lah, Kak. Kini juo. Akak pai-pai je, Kak, mah. Santai lai, santai lai. Lo nelpon lu. Akak pai-pai je, Kak. Ah, bia Kak sudahan dulu cuci piriang, yo. Pinjam HP, Kak. Ah, yo siap lah dulu, karajo, Kak. Siap tu pai wak lah, yo. Ah, deh. Ah, deh. Kak, pinjam HP. Ah, beko yo, Kak, ban baliak yo, Kak. Iyo. Yolah, Kak. Assalamualaikum. Pinjam. Salam. Waalaikumsalam. Sudahlah. Kecek ko lai baok yo, jako yang mau kiro tu urang ajo baru. Eh, indak tu lah, sorang ajo sabikini yo, tabilo-bilo ko baok baduo baitu. Iyo, apo dek telepon yo, jako? Oh, itu ah. Suntuak di rumah, di rumah main, nak main di rumah deh. Pamain, pamain baduo ajo kito yo, kemana kito? Eh, lah jadi tu, Mai, kalau di cowok tu, betul, banyak lo. Kamu teh? Ndak lo, tapi rancak baduo ko iyo gitu, kan ndak ado alang-alang. Ka mano nyo baduo ko? Kito ka mano yo? Kok baputa-puta bagai, nak buek dingin. Sudah kito gin bako, set itu, soalnyo kayak duduk ke kafe. Bukik nan tinggi tu? Tinggi kayak duo tangga. Kayak di sisi mata gitu. Ah, iyo. Nak cok ganteng, guys. Ah, iyo, iyo. Yo, siap-siap lah, Pak, lagi, yo. Satu lagi, bako lah, ambiak nak, Pak, iyo. Nah. Nanti lu, deh. Deh, capek, deh. Kak, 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 ka ma, kak, kak? Eh, kak pai main. Eh, ikuik cek, kak. Eh, kan ambo baok adiak doh, ha. Deh, ikuik cek, kak. Siko jo lah, beko kak cariin kawan beko. Deh, bang surang rumah, kak. Iyo, kak cariin beko kawan. Nanti kan HP, kak? Ah, jo apo lo kak nelpon beko? Deh, akak pulo, eh. Beko kak cariin kawan yo. Ah, boleh lah makanan ko yo, boleh. Ah. Ya. Makasih ya, Kak. Kawan ni pulang jemput tanta ya. Iya. Kalua tu nak ajak-ajak tu. Tu ka kalua tu. Yo, kami ka kalua. Ba siko nanyo kalua tu, tu ka siko. Kami ka kalua. Buek nak ka lawak aia lu. Eh, kito ka pai main yo, ya. Yo, aku lah lambek je lah, dek bang tu. Ndak ado urang rumah tu. Ndak baa, wak masuak. Wak ni masuak baliak. Kami nyo ka pai main. Beko pai main. Wak masuak lu. Deh, bang, kami ka pai. Yo, wak taragak masuak lu. Deh, beko lambek. Ndak, wak masuak lu. Deh, bang, baa ko. Masuak lu, Kak. Kok iyo ndak tahu, Kak? Kami popoi aia masak dulu, nah. Kadang-kadang mantap bacewok, nah. Nah, itu kami ndak ka pai main, gai. Ma tahu kok ado cuci mata, kok nampak tu jadi bondan. Iyo, Bang, nah, kami cari. Jadi, awak samo-samo surang nyo. Sosok kalua tu. Kalau jomblo tu kan taragak lo, kok ibo duo nak cari, kok dapek. Iyo, buek ngai lagi tu, ah. Eh, kami ka poi, Bang. Bang. Kadang untuak banyak. Bisuak ni lah, Bang, ka situ kan bisa. Kadang untuak banyak nah urang nunggu di lua, yo. Kami tagak main. Iyo, buek ngai lah, Bang, di lua. Ah, beko lah, Bang. Eh. Lah, kalau buek aia, masak dulu lah, baru kami pai main. Iyo, kalau kalua, beko baliak awak ndak di siko lai. Iyo, ndak barang bisuak ge lah. Eh, bisuak ndak di siko lai tu. Iyo, kami pai main kini, Bang. Beko lambek. Iyo, ka manga ka kalua tu. Iyo, pai main, refreshing, cuci mata, kan. Jomblo nak ado cuci-cuci mata. Manga lah, emang urang ado cewek-cewek kan, Bang, cuci mata. Kan gitu kalau cuci mata lo. Iyo, pangana cik lalok ka lalok, nanti tu tok cuci mata lo. Mangko jomblo kan nak ka lalok, se karajo lo, Bang. Tu pai main gai lah, Bang. Memang kenyataannyo jomblo tu. Iyo, ndak, beko nampak nah awak jomblo. Lalok ka lalok, lalok ka lalok, itu sabananyo jomblo. Mangko kito ka pai main, Bang. Iyo tu dek jan awak kakak pai main. Buek lagi lah tu, ah. Dek lamo lah, Bang. Iyo, kariang rokok awak, ah. Itu bawa je lah awak ngecek. Bang, buang sajo kodek tu, ah. Ndak, tagak minum aia siko. Ado aia. Nah, ado aia, Bang, yang dingin lah deh. Aia matah. Dingin tak, Bang? Pokoknyo ado aia. Aia matah lah. Aia matah, jan. Ah. Yo lamo angin gitu. Naiak aia awak ko. Kami ka pai, Bang. Ndak ado, awak tagak minum siko dulu. Ko pai. Ah, iyo. Apo yo? Aia, aia, surang deh, Bang, deh. Dek. Apo hal? Dek, kami ka poi. Tamu datang ka rumah tu. Iyo, Bang, pas kami ka poi, Bang, tibo, Bang. Bisuak tu lah, Bang, siko. Iyo, wak kini. Eh, Bang, aja marah siko kami. Iyo, badan ndak bakoban je ko ka kalua. Yo, mana tahu kalau Bang siko mah. Cek, cek lah tu. Kami ka pai. Wak, dek, Bang, bawa lah parkir, Bang, pai main tu lah. Nah, tu. Yo, pasti cewek. Samo-samo jo, samo-samo jo. Eh, jo, pai cari, pai lah cari cewek Bang kalua. Nak pai kadang, kadang yo bantuak-bantuak ado katawo nyo. Iyo, ndak. Tu mah kami cari kan, iyo, kami cari. Jadi kami pai cari dulu. Kan buek lah, anjing, bukan nak gaduah deh, gaduah. Bang, ka pai je kami nanti, nak kami pai. Nak kami pai, yo. Yo, buek lah aia tu. Deh, lamo. Dah tu aia yang dibuek tu. Lari kami, pi. Makan lari yo. Duduak tak ado lari-lari tu. Capek, capek nak pergi tu. Kalau dia pun tak ingat, capek. Bunga situ, urang ka pai main teh. manga, Bang? Dima ya, ado sibuk ya? Ndak, baa tu? Ado paralu saketek ah. Paralu manga? Yo paralu, tu yo paralu leh. Iyo, paralunyo manga? Oh, bodoh-bodoh leh, paralu. Ah, tu baa kini? Yo, ndak mungkin kecek di siko kan? Tu baa? Yo, dima ini? Tobek. Weh, jomblo. Siko lo ya, gitu, eh. Manga mah siko? Nampak lah jomblo main tepi tobek yo. Iyo, tepi tobek, tepi tobek gaya mah. Iyo, iyo. Cek lah rami ndak juo ado urang. Tu kama, Bang, leh? Hah? Kama, Bang, leh? Kita lalu jo ayah tadi. Paralu manga tu? Ado paralu. Ah, kecek lah. Manga? Paralu ah. Yo, paralu manga? Jalan nak lah. Ah, kama lo? Iyo. Kama yo? Kecek lah dulu. Iyo, iyo, kama. Manga deh, paniknyo, Bang. Apo panik jalan surang ko? Beko lo kecek urang, masa iyo jomblo samo jomblo pai deh. Yo, kan cewek. Nampak nah jomblo kecek urang kan eh. Ah, tu pai baduo lo. Ndak nio kecek urangnyo bacowok. Eh, tak itu doh, jaleh urang jomblo. Yo, japek lah. Yo, kama, Bang? Iyo, jalan surangnyo. Deh, mano ni awak ni? Kama, Bang? Payah nah ini yo. Yo, painyo kama? Iyo ni, ikuik se lah jawab. Ikuik kama, Bang? Kalau pai tu, pai cari angin, cari angin. Angin ko banyak tu, ah. Yo. Ni sajuak pai lah. Sajuak situ. Ka pai ka indak? Eh, panik, ah. Capek lah. Awak cari iyo dari tadi paralu itu sajo. Mandi awak jalan kalua surang nyo. Urang jomblo tu ndak paralu kalua doh, nak malu. Yo kan baduo awak, baduo awak nyo. Jaleh urang tahu awak jomblo, beko. Yo biasolah urang tu, urang tu beko lo pikian. Ndak lamo santai lah. Urang tu pernah lo jomblo, awak. Santai nyo, ndak lamo-lamo. Iyolah. Baiklah, kawan. Halo. Dima, Meza? Wak ado paralu ah, wak pas nah dakek jalan ko ah. Paralu apo? Yo ado paralu, wak tunggu di jalan ko ah. Kan ka kalua lai kan? Iyo. Ah, awak di muko rumah, ndak ado nampak doh. Wak ndak ka nampak dulu. Kok di muko rumah tu? Ha. Lah. Tibo di siko. Keceknyo ndak ado nampak yo. Macam liek tak kama. Iyo, kan nampak situ ado pemandangan yang rancak di situ. Ado paralu ah. Paralu apo tu? Jalan nak lah. Kemano? Yo puta-puta. Kemano lah kini puta-puta, urang ndak ado pai main kini ko doh. Makan ndak ado pulo. Urang yang bacowok iyo pai main. Ndak ado urang pai main kini doh. Awak ndak bacewek tu, awak bawa Miza. Samo je. Ndak ado pai main. Tapi donga-donga potang ado bawa urang pai main dak? Yo, jomblo tu bebas. Tu bapo ko ba daerah potang? Tahu lah tu. Lai lah, tu nyo carito ka awak potang daerah tu. Ko cari-cari tahu info apo. Indak, inyo kan curhat nyo tu daerah tu kan. Yo, kawan lah. Ka mano? Sini jo. Siko jo. Sini lah. Lah saharian ko Adil bajiko je nyo, pai ka rumah cako bajiko je. Tu mancacik lah namo tu. Banca awak yang ka bona. Iyo, ndak tuka-tuka baju dari pagi. Emang baju awak batuka dari tadi? Hah? Iyo, iyo, ko baju cuci pinggang. Samo awaknyo, samo-samo ndak ado batukanyo. Tu bacacek lah awak kini. Itulah, ko pikia se awak. Pikia surang-surang. Kini pai main awak dulu. Iyo, iyo. Kan lain namuah pai indak. Mandi nak mandi, beko. Iyo, iyo. Ndak usah mandi sampai main. Ayo, jomblo tu banyak lah gaya. Sok-sok cacek awak lah tu, bantuak ka batuka baju mezanyo. Mano awak jalan ko, Bang? Ni lah siko kandang ayam ni sadonyo. Cuma itu awak dapek bawa jalannyo. Lah baatur kaki jalan. Kan jalan awak bawa nak. Nak bawa Honda. Bawa Honda lah, ah. Jalan lalu. Itu tidak ini. Ke bukik. Yo, kawan ngajak jalan, ndak ngajak Honda tu nak. Wah, porak-porak pisang lah bagai. Kau juak. Ngajak jalan nak Honda tu. Jadi awak bawa jalan je, jalan. Malu tu urang. Iyo. Santai juak tu. Rancak dari ateh bukik. Nampak sado namo. Sudah awak bawa jalan. Kalau Honda, bo, ndak mungkin mandiko. Jalannyo mandiko ah. Zikri. Agiah ni ko ka Bang Adil deh. Ah, manga ka Bang Adil? Yo, agiah aja lah. Deh. Lutfi. Lutfi. Ya, Kak. Tolong Kak ciek. Ya, Kak, tunggu. Capeklah. Tunggu, Kak. Lutfi. Ya, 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 Kak. Agiah ni ko samo Bang Adil ciek. Bang Adil yang ma? Adil Saputra. Yo. Tolong agiah samo inyo ciek yo. Ya, Kak. Kini, Kak. Taun bisuak yo, kini lah, Lutfi. Setia Ramadan. Itu kok Setia Ramadan. Elok pulang. Bang. Iya. Bang Adil. Yo. Sekolah, Bang. Yo. Bang, ado surek, Bang, ah. Manga dia? Ko ado surek, Bang. Surek dari sia ko? Surek dari akak, Bang. Surek apo? Surek traktir. Jan buka lah, Bang. Buka, ya. Buka. Surek traktir kan, nak? Mungkin, ya. Itu padusi tu, Bang. Samo Bang jak artis ni, pakai topi surek tu. Semenjak-semenjak tu ya? Iyo. Kasih ko dia, ah. Nah, iyo, Bang. Bang bawa dalam deh. Iyo. Elok pulang ya. Iyo, Bang. Elok, Bang, ado anjing gilo tu, Bang. Iyo. Nasib jomblo, nasib jomblo. Kok ngapo-ngapo sorang. Beda jo urang yang lah bacewek, kan bisanyo baduo-duo, bisa pai main baduo, nan awak pai main tetap juo jo kawan padusi. Ah, antah bilo lah agak eh, masonyo awak bantuak itu, bantuak urang lain yang pulo tu. Bisa pai main baduo jo cowoknyo, kok ka mano-mano baduo, iko indak, tetap juo jo kawan-kawan padusi. Golak-golak urang lai samo cowoknyo, nan awak golak-golak jo kawan padusi juo nyo. Antah bilo lah maso awak bantuak itu. Antah emang jodoh bona yang alun tibo, antah bapo. Tapi ado juo lomaknyo kalau jomblo ko ndak. Tetap juo sonang, ndak ado galau-galau bantuak urang lah punyo cowok tu doh. Bialah kini wak bamonong surang, mangana awak ko nyo yang jomblo. Tah urang nan dak katuju dek awak, tah awak nan dak katuju dek urang. Tapi mangapo pulolah mamanuang itu? Tapi itu emang iyo pulo. Awak ko nyo jomblo, jadi pai main tatap surang nyo. Kok lai ado pai main, tapi jo kawan pulo nyo. Walaupun wak jomblo, tapi wak lai bebas. Pai main jo sapo sajo tanpa mamandang urang tu. Yang penting awak pai main, urang pai main. Lai samo pulo jo urangnyo. Pai main, urang pai main pulo awak. Lah tu, tapi awak berharap suatu saat nanti bisuak adolah urang nan suko ka awak, tapi iyo lai dalam hatinyo katuju dek awak, nan lai namuah manarimo awak apo adonyo. Mudah-mudahan adolah urang nan model itu. Amin. Jomblo ka jomblo, jomblo ka jomblo. Eh, tapi bialah. Walaupun jomblo kan lai sanang awak mandeko. Rancaklah mandeko, untuang bisuak kok lai ado yang ka manyanangan awak.